ABVP unit BB. Tini chwng oro Kisong kami no na bo? Kisong kami o chwng phailaijak. Chwng o jaga tongo chini youth ni, chini takhuk Mohen, chini takhuk Suhel songrok, chini takhuk Tony, chini da Subu, Ronel songrok. Tei abo hai khe joto bai kheno chwng phailaikha. Tini o jaga Kisongo simi ya, chini o khorang sara Tripura gwnangwi no chwng o khorang no twlangwi thanani naio. Himbotok chwng swkangni simi bo himkha, tei tini ni o himbotokni main uddesho wngkha khe hajing chini takhuk Runel bo sakha je CAB swkango tongmani Citizenship Amendment Bill tongphuru ni simi choba khlaimang khlaimang chini bororok kwbangma guli kokjakha, kwbangma jaga bujakha, tokjakha, hai phano abo CAB ni CAA o Amendment Act o thangwi paikha. Hwnkhe abono no chwng tabuk bo protest khai tongkho je chini bagwi belai kheno chaya raida abo chwng saimama bagwi. Tai NRC dakti dakti no o Tripura hao Assam rogo khlaijakmani haino o Tripura hao dakti dakti no NRC chalu khlaijak thung, phatar hani borok, chwng o jaga jati dormo ni birudde saya, tamo hwnka hwnkhe je phatar hani phainai no borok no chinnito khlaiwi kiphilwi rohorjak thung. Aboni yagulo dakti dakti no teisa chwng thangnai nukha je chini takhuk Biswajit Debbarma. Takhuk Biswajit Debbarma ni je kaisa belai kheno khairokma singsa, belai kheno uanama singsa, belai kheno kirima singsa je sal kwthang kwthang bolongni manwi no bui togwi bwtharma hai khe je bwtharmani nukmani chini abo belai kheno kha dulaijak. Chwng sara Tripura gwnangwi no kwbangma motha, kwbangma NGO, kwbangma political, non political organization jottono obono twilaiwi protest rally khlailai tongo. Dakti dakti no borok arrest khlaijak thung. Tai ah jagao phang phang nukjakjak video footage tongo, evidence tongo, tai police ni to tei tamo ah jagao evidence nangwi tong. Othocho chwng nugo thangnai rogo, ang o jagao sakha hwnkhe na abono kwbangma jorao chwng sampradayik, sampradayik hinwi chwngno sao. Ang kok tini sana naio je sampradayik ni kok oro phaina se thangya, tamo khe chini bongni hinwi khakjakmani le chwng phang phang nugwi tongo. Kebono khogwi twlangjago hinwi police rok logi logi no thangwi kami kami ni borok rokno, o gamsa kanjak, ri kichik michik kanjak, amo hai borok rokno borong borok bai tongo, sondeho khaio hinwi romwi tubui mano. Othocho Biswajit no bui bwtharmani aswk phang phang khe bui bwtharmani, aboni hwnkha khe tabuk bo khoroksa no phano, khoroksa romjak kha je waisa samani pore, hinphano teibo je asol culprit rok tabuk phano borokno naitugwi maya, naki naituknani ichha kwrwi, chwng abono bagwino chwng tini oro belai kheno jurwi ma sao je a culprit rokno dakti daktino arrest khlainani wngthung. Ar tei kaisa je thaching samani SDPO ni je guard, Somorjit Sinha hinwi, bono bo haino aswk khe bu togu khlaijak kha. Bini sakao ulo je khwnamani bo guli kogurok hinwi, ang khe tini o jagao bo Kisong kamio bo o kokno sanani muchungo je Nagorik Surokha Moncho rok je kwbangma jorao sa salaio je wngkha hinwi police, tribal police guli korse hinwi, abo norokni media, joto media ni bisingtwi ang sanani muchungo o Tripura hao, o bo aboni evidence phunuknani wngthung, aboni proman phunuknani wngthung, jono somokhe tubuwi phunuknani wngthung je police, bo police bahai khe guli khaikha, jottoni no evidence tongo, hwnkhe aboni evidence le tangwi kwrwi wngnani ba, haya diba? Hwnkhe aboni bagwino chwng tabuk tini o Kisong kamio chini rally tabukni simi chenglainai, chwng paithak jora norokbo logiri tongmani, norok joto media rokno bo paiphlaiya hambai, tei sara Tripura ni chini Tiprasa rokno bo haino chwng kha bai khuk bai koyo je o Biswajit, chini takhuk Biswajit Debbarma thwimano twi kebo politics ta khlai laijadi, chwng politics ni sakao thangwi chwng dophani wngwi bini justice nailaiwi chwng khorang ma tisalainai, jotono no hambai. Dara kaisa mung. Porthomo to je thwima kutung kutungo khe jotono, jotono sanlaikha, joto political no rally khailaikha. Tabuk khe tangwi sanjakliya hinwi kwbangma borok sai tonglaio. Tamo tamo sanai. Tabuk sanjakya, abo kok ya, tabuk bo sanwi tongo, iko chwng tini bo o jaga o rally khlai tongo. Aboni swkango saboni tamo ang abo saimanya do, tamo khe chwng je Tipra dophani, Tiprasa hwnjaknai rok je 19 dopha, 20 dopha tabuk je tonglaimani chwng hoda, hoda, hoda miliwi je chwng dopha kaisa wnglaimani. Chwng obo sanwi no thangplaina nangnai, ani kok khe abo se. Chini kok, sudu ani kok ya, chini team ni kok. O kokno. Abono twi ang obono thaising ma sao, please kebo obono twi politics ta thwnglaijadi. Vote bank politics ni bagwi khaikha hwnkha hwnkhe chini takhuk Biswajit Debbarmani je soi je mannani tongmani, je manthai mannani tongmani, je bono bunai toknai rokno sasti rijakna tongmani abo kwmawi phano thanani tongo. Panisagarni SDPO ni PG. Nono bunai rokno rutugwi kaiwi. Ningwi o jaga Kisong kamio, Kisong kamini simi homchang himbotok khailainai chontai jora. Hwnkhe tini khaimani hwnkhe first of all to chini CAA ni demand, CAA ni protest, omno twi, tai secondly wngkha chini je Biswajit butharjakmani Panisagar o 21st November o bini justice manwi je asol culprit rokno tabuk se romjaya kho bongno romjak rwna bagwi chini o protest. Tei third hwnkhe NRC no tarino Tripura haste o implementation khai rwnani bagwi chwng Government of Tripura no protest khai o rally. Tei fourth hwnkhe je SDPO ni security o 21st November o tei kisa got nangmani je SDPO ni masa PG bono bo je Nagorik Suraksha Manch butok khai injured khaijak. Bono chini Tipra Motha rok miya thangwi nogo thangwi naikha. Bo bo onek injured wng, bini justice ni bagwi tini no rally. Bwskang nahormung. Bwskang nahormung iko chwng khe protest khai tongo. Jaga jaga sara Tripura. Chini je o thansa naimani bubagra. Omoni through twi bisi ni justice twi jotono chwng Tiprasa thansa wnglai tongo bubagrani bisingtwi. Ma khainai, ma khainai. Cholinai, cholinai. Cholinai, cholinai. Marinai, marinai. Cholinai, cholinai. Cholinai, cholinai. Ayuk loklok khainai. Ma khainai, ma khainai. Cholinai, cholinai. Cholinai, cholinai. Cholinai, cholinai. Maniya, maniya. Manglak, manglak. Cholinai, cholinai. Cholinai, cholinai. BJP husiar. Husiar, husiar. BJP husiar. Husiar, husiar. Marinai, marinai. Marinai, marinai. Cholinai, cholinai. Cholinai, cholinai. Kendro sarkar. Ma kadaro. Gari hingke de. Tipra Motha INPT ayuk lokthung. Tipra Motha INPT ayuk lokthung. Tini ni himon samung kaisa samung tei Tipra Motha INPT ni jogali mungo lama himbotogo dole dole phaibai de. Tini samung kaisa tei INPT tei Tipra Motha ni himbotogo dole dole phaibai de. Dada dike phainai BJP jabamano bwthanai rokno rutukari khe sasi ma khainai. Dada dike BJP jabamano phainai BJP jabamano bwthanai rokno rutukari khe sasi ma khainai. Kendro sarkar dadi dadi ke Tipra haste o CAA bari ke NRC chalo ma khainai. Dadi dadi ke NRC chalo. Kendro sorkar dabi dabi khe Tripura haste o CAA batil khe NRC chalo ma khainai. Yakwi choba cholinai. Yakwi choba cholinai. Dabi dabi khe parisamani LGBT ni tijino bunai rokno tukani kwrak sasti ma rinai. Dabi dabi khe parisamani LGBT ni tijino bunai rokno cholinai. Cholinai, cholinai. Yakwi choba cholinai. Cholinai, cholinai. Tipra Motha INPT ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha INPT ayuk lokthung. Buchung Makhinagar constituency under khobjak. Chini amchaini joto lukurok tini Tipra Motha tei INPT bai songchajak. Tini o homchang rally. Chwng tini oro omono demand khlai tongo je last year o CAB no bill pass khai CAA wngkha, bill tongmani act wngkha. Obono Tripura o chalu khlai manglak hinwi chwng omono oppose khlai tongo. Tai dakti dakti no NRC bo chalu ma khlainai Tripura hao. Illegal je khlai je hapainai o hao, borokno dakti dakti no nornani wngthung. Tai chini bubagrani bisingtwi chwng thansani kokno chwng piri tongmani kami kami o thangwi. O khorangni bisingtwi chwng joto lukurokno chwng chini o thansani khorangno khwna rwnani bagwi chwng tini omo hai kami o chwng Tipra Motha tei INPT bai choya khlai chwng o khorangno chwng tisalai tongo. Tei chini takhuk Biswajit Debbarma no butharnai rokno khoroksa romjakmani yagulo tei je main culprit tongnai rok dakti dakti no borokno romwi borokno kerongni bisingtwi punishment rwnani wngthung. Tei chini takhuk Biswajit nukhungno justice rwnani wngthung. Tei kwbangma omo haino chini kami amchai rogo kwbangma chwng justice maya wngwi tongo. Omo chwng o thansani bisingtwi chwng joto kha baksa, phan baksa, yak baksa khlaiwi chwng chini dophano justice rwnani bagwi chini bubagra khorang rwi tongo. Chini bubagra chwngno twi dului tongo. Aboni bagwi chwng tini o program bisingtwi chwng joto Tripura hasteni lukurokno chwng omono koina muchungo. Phaidi, chwng jotono kha baksa, yak baksa, phan baksa khlaiwi chwng bubagrani bisingtwi khlaiwi chwng thansa khlaiwi chwng salsa kwplai wnglainai. Chwng kogono tongo, chwng saimano pal hinkhe sal, o palni bisingtwi chwng sal nuklainai. Chwng joto Tiprasarok, chwng joto Tiprasarok, chwng joto leaders rokno chwng thansa khlai chabwi chwng bwskango chwng corrupted system ni against chwng fight khe chwng chini dophani bagwi chwng justice tubunai hinwi chini bubagra lama ri tongthani chwng jotono chwng bubagrano chwng logi rilainai. Aboni bagwi chwng tini o program bisingtwi chwng omoni kok kwcharnai chwng jotono thansa khlai chwng omo hai kheno teibo kwrwng kwrwng jagao chwng omo hai kheno program chwng continue khai thangnai. Jeswk porjonto chini takhuk Biswajit Debbarmano bwtharnaino romwi kerongni bisingtwi bono punishment riyasak chwng chini takhukno justice riyasak chwng omo hai kheno khorang soya khlai chwng o program continue. Hambai. Cholinai. Cholinai, cholinai. Yakwi choba cholinai. Cholinai, cholinai. Tipra Motha INPT ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha INPT ayuk lokthung. Yakwi choba cholinai. Choba cholinai. INPT Tipra Motha ayuk lokthung. INPT Tipra Motha ayuk lokthung.